Ngaiko, Sankino, Yum adu the Sankino. Makokta Tumok Amada, Manama Sing Haptuna, Yonba Laklibi, Lesabi Adugi, Matungda, Punkak Saurabi Nupi Masa Amana, Tana Duna Laurak Pane. Insang Yonbi, Lesabi Adu, Nupi Masa Aduna Laurak Liba Adu, Karino Kanduna, Matung Lomda, Yang Toklam me. Maduda, Nupi Masa Aduna, Amukasu Hairake. Ise, Nang, Yum adu the Sankino, Yum ado, Asamba Yum Nate, Lepliba Hanubi se, Kanano Kangbra, Giningai Oiraba, Misak Amani, Nang Sankino. Yum adugi sumang the Leplibi, Hanubi Aduna Kamdauri, Magi Manakta Sanglakadabagi, Tauriba Lesabi Adu, Makut Aniduna, Sang Nating Tuktuna, Taramna Okpagom, Tauram me, Masinda Asumna Hiram me. Lao, Sangla O, Sanupi, Imagi Nakta, Sangla O. Insang Yonbi Lesabi Adu, Hanubi Aduda, Amuk Yang, Tungda, Mahakpuyum Aduda, Sangdanaba Kauribi, Nupi Masaduda, Amuk Yang. Tung Onduna, Nupi Masa Adu, Tanaba Amuk, Hiram me. Ahal Oirabi, Imagum Labi Asinabu, Karita Gudauribano. Nupi Masa Aduna, Pakatna Amuk, Makataram me. Nate, Ise, Nang na Kalivado, Yamna Lale, Nangi Mita Uribado, Mitrangni, Nang Yum Aduda, Sankino. Hanubi Adusu, Makut Ani Sangduna, La O Haibagum, Laisabi Adubu, Gauram me. La One, Sanupi, Ima, Nangonda Karishutaroye, Laung me. Laisabi du, Nupi Masa Aduna Hariba Adu, Toina Tasiluba Totana, Hanubi Aduki Manaktamna, Sanction Cray. Nupi Masa Adusu, Liaptuna, Sankino Haiduna, Lauduna Lehora me. Tapna, Kongang Adu, Mahuk Sagumna, Ingna Signa Labang Amlakle, Anganba Ayuk Amani, Kongang Adu, Irang Langi, Yum Tangnaba, Inkol Nungi Angang Masasing Adu, Punsinduna, Kwachen Senduna Sanara me. Penusu, Hanubiduki Manak Yorok Lavada, Nokpet Tongna Hairaki. Ima, Insang na Pilehogadra. Nga Yaibasu, Yauri. Kanana Mahakpu, Ima Ine Indon, Abok Haina Kobibadi Laradana, Mabu Uvada, Taiduna Senaba Ngaktani. Hanubi Adusu, Noklaga Kumme. Yenge. Nangbo, Aikoi Kunchigi Misumandi, Kadaidagi no. Penuna Kumme. Ima, Aye, Atopa Kundagine, Kun Kuding, Koina Satuna, Insang Manamasing Yonjabani, Ngasina Ahanbani, Aina Kunasida, Luxury Base. Hanubi Adusu, Penubu Waram Lagani, Pamko Haiduna, Pamalaga, Asa Ataksing, Pizera me. Penusu, Mapam Aduda, Pungsum Sumkibagum, Mapam Aduda Laibadu, Yamna Nungaiba Ama, Powder me. Maihak Adumna, Potaraba Matung, Penuna, Yonanaba Purkli Basingadu, Hanubi Aduna, Loinamak, Lahora me. Aduga Mahakna, Mayum das Lagi Haina, Hairakpa Aduda, Hanubi Aduna, Sel Karapiraga, Amuk Hairaki. Sanupi, Ima, Isada Pakon Amata Sige. Imagi di, Yum Asida, Ainatana, Kanasu Leitedo. Aisu, Solavanina, Yum Dagi Lapna Toktuna, Aigi Tangai Padaba POTSEM, Laiba Sungamdre. Aduna ne, se, Masigi Sel se, Masina, Imagi, Kaitel Dagi Pi Ataba Amatang, Laibira o. Intam Tasu, Sanglakle. Penu Nokpet Tawi, Hanubiduna Pirak Liba Sel Adu, Loksilaga, Komme. Hoi Ima, Ai, Soidana Lajarake. Pidu Lairaga, Hayeng Amuk, Soidana Lake. Imagi Nakta, Toina Lakanida. Karigi, Imana Aduk, Sontagadoribano. Asumna Hiram Laga, Penu, Yum Adudagi, Torak Lamme. Hanubi Aduna, Penubu, Kontong Paupa Tindok Pirak Lamme. Hanubi Adusu, Mamit Kuptaba Makai, Karigumba, Aram Kaurang Baposak Ama, Panglabagum, Maka Lamba Minok Noktuna, Sat Kriba Penubu, Magi Mitki Mamangda, Lady Bapauba, Leptuna Yang Hora me. Penu Karalakbaga, Nasaimana Hanubi Adugi, Yumda Sanglam Daida, Mabu Tinkiba, Nupi Masa Adu, Lambi Mayaida, Makwang Metuna, Leplaga Laida me. Mamitu, Penuda Munna Yengi, Sauna Haida me. Nahak, Hanubido, Kanano Karino Haiba, Kanglavra.
Nangna magi mayumda hekta sanglibado. Nupi masa aduna taurukliba aduda Penu ingak ngaklamme, tapna adumak khumlamme. Khangde. Nupi masa aduna Penugi manakta naksilaglamme, khonjel tablapna mi takhini matagum hairamme. Hanubido, mahi yamna haibi, khoida wa sanabi, amaibi hingsabi ne. Migi phanaba tawdaba, yamna phattabi, hingsabi ni hingsabi. Khungang asida leiriba miyoi kanamatana magi manakta sangnade. Manakta sangbadi lairadana mabu urabadi thaiduna satnaribani. Aduga mi sikpa matamda phauba magi mayum mapa landuna satpada kinaribani. Nahaksu khudong thiba nangningrabadi Hanubi sigi manaktagi lapna layu. Penu nupi masa aduna hairakliba aduda angakpa akiba phaubagi mahut tapna adumak khumlaklamme. Asuk ahal oirabi Imagum nabi asina yumdon pok asida magini haibada kana asu leitana mathanta lairiba sida aigi angamba mateng khara pangbani. Nakhoina phana mahakpu adumna hairebasu mana aigi iphamda aigi soknanaba akaiba thabak amata tawrakte. Madugi mahut aibu hena luna sana masada masagum nungsina loinabi. Aidi aigi angamba mateng mahakidamak adum pangkhini. Nupi masa adu makata na hainingai karisu leitre haibagum maya kaduna penuna hairiba adu taramme. Ahenba makata na karisu hairakhidre. Aduga penusu magi oiba wakalon khara adu hairam laga adumak satkre. Tung hana amuk phauba yenglamdana magi kun adu tamna adum satkre. Mahak yum aduda sanglubadagi Hanubi aduga unarubadagi masa adu karigumba ama tawre haibadi Masanadi khangjaramde. Somdana kamdauri Penuna satkiba yengduna lehoriba Hanubi adu haujik phauba konthong aduda leplaga leiramme. Khoiraba maithong aduda akiba phanglaba minok ama noklaklamme. Masindana tapna hairamme. Hayenggi numit asi ngaibada wagadawrida. Mathanggi ayukni Penu mahoksagum ngasisu ayuk anganba aduda haugatuna magi yonba satpada punanaba potchai sing adu ningthina siam saduna magi polang aduda hapsilamme. Penugi mamasu masanupina tawriba aduda mateng pangsilli. Mahakna mamada onsinduna hangi. Ima, aina ngarang phi athaba ama leirakhibado madudi kadaida leikrabage. Mamadu nakanda khaw amada yauraga leiriba phidu Lauraga hairamme. Sese masida leire. Ahaldo nungaite. Mathantaga lei haibado. Nangna marakta chatlaga awat apa khara hangbiyu ko. Hoi ima. Adudi ai amuk chatlukige. Imasu ai halaktiba phauba ningthina leiramu ko. Asi haiduna penu polangdu makokta thongatuna magi potsing adu yonba chatnanaba thoraklamme. Mahaki imungsu mama masa makhoi ani khaktani leijariba asi. Mahak anganba ayuk aduda Hanubi aduki khungang adu tamna laklamme. Masadu iyang yangbagum anganba ayuki liri humba inglaba nungsitna masa adu itek tekhatpagum phauhalli. Maikai maridana usek singi strek launa khongliba nungsiraba khonjel. Makokta polang adu thangatuna leptana asum laklamme. Hanubi adugi manak yaurakani khanbadasu harauba phauраmme. Leptana asum lakpana mahak Hanubi adugi mayum yaurakle. Hanubi adusu anganba ayuk aduda sumang aduda ugi phan masa amada phamlaga konthong lomda kanagumba ama khaurangna ngaibagum mamit kuptaba makhai yengduna leiramme. Penu sanglakpa uba aduda Hanubi adu phamlambadagi harauna haugatli. Konthong lomda penugi manakta sangsilaklaga nokphet tongna hairamme. Isa laklidana. Ima isa lakpa ngairamlibani. Penu nokphet tawi Hanubi aduna makha taraklamme. Law imungda sangsi. Imungda sanglaba matung ngaihak leiragadi Hanubi aduna karigumba posak ama penuda haiba kaurabagum hairaklamme. Ihe imadi ngarang nangonda kaithildagi leirakadaba
ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯕ ꯄꯦꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅꯨꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯅꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁꯥꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯅꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯦꯅꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯅꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯅꯨꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝꯅꯇꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯍꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯧꯔꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯅꯨꯁꯨ ꯂꯤꯛ ꯑꯗු ꯂꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯦꯅꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯦꯅꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯄꯦꯅꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯅꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯣꯊꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡꯅꯣ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯦꯅꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯄꯦꯅꯨꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ
Penugi aroiba mathau mangam loishinkre. Kananasu Penugi laikidabagi matangda langla langjin khangkhidre. Mamasu masa kainabagi kapsaba natana pambai leite. Miyamnasu nungaite haina sonaba natana ahenba karisu khangkhidre. Matam pumnamakta mi amagi mateng pangba, mi amana nangi mateng panglakpa, posak ama pirakpa, posak ama lauba haibasi yamna seksingadabani. Mi amabu hekta thajarubana mioiba kayagi punsi manghalli. Haujik amuk taminarasi Suras Athokpamgi Khuida Apikpa Laisabi. Wari asi Folktale of Denmark hariba lairiktudagi imalonda handoksabani. Asoi aran yaukhabasu tabiriba khwai khudingmakna ngakpigani. Nongsup thangba Denmark ki khungang amada masa masu amata leijadabi lukhrabi amakhak leiramme. Hariba lukhrabi asigi maral mathum wate manai masal kaya leiramme. Pumnamak mahaki leikidraba mapuroibana hinglingaida tansilamba maral singni. Sel thum awatpa leitrabasu sauraba yum aduda punsi suppa hingani khalubada mahak matomta momon nokpa phangjade. Karigumba kanda asumna matomta soli. He taibang mapu aigi iraibakse thikredhako. Isa ama isu ama leijabasu natana itomta hingbase kayada wakraba. Asumna hingandobagi saruk aibu loksinbiro. Asi haiduna mahaki tumham ka adugi thongnau mayada sut kaplammi. Ngaihak kapluraba matungda mahak matomta wakhal ama lakhi. Aduga haijarammi. Ai asumna asum laiba sinadi thamoigi maisa kokpa ngamlaroi. Aigi thainagi marup ita heloi hoida chatlaga wafamse phongduklurage. Asumna lukhrabi adu mata heloina leiriba umang aduda laklammi. Kuina unarudraba mata heloina lukhrabi nupi adugi kahatlaba maithong ubada hairaklammi. Ita ukidaba kuireda nahakna asumna lakthokdana lakpase aidi yamna harawi. Aduga nahakki matam sukpa nokmi ba maithongdo madugi mahutta awabagi saktam oina ui. Nati nahakpu nasaga ngamdabro. Heloigi wafamda lukrabina khummi. Summi ita ai matam sukpa nungaina punsi lenki. Adubu aigi ipuroiba laikhidraba matungda isa isu amata yaudhana sauraba yum aduda itomta leibada ai yamna ware. Hingningbagi wakhal laitre. Mahakki wafam taraba matung heloi aduna amuk hairakhi. Ita haide adumna haiganu. Heloi aikhoina nakhoi taibang migi mapokse amuktang poksage haibada phangdribani. Nahak wakhal phathaba tamu. Aduga ai wafam ama haige. Lukrabina khummi. Kari wafam no ita. Se lauro aina piriba hawai maruse lauro. Masi ningthina safu amada thabiyu. Kanagumba usikwaya amata uhanganu. Natrabadi aryamba tagadawribani. Mase asamba maru natte. Nahakpu soidana nunga yaifaba pibigadawribani. Asumna mata heloi aduga lukhrabi nupi aduga awa nungai wari kaya sanaraba matungda heloi adubu harauna thagatlamlaga heloi na piba hawai maru adu puduna lukhrabi nupi adu mayumda halaklammi. Mayum yaubaga taru tananba leibaki sapu amada hawai maru adu ningthina thajille. Numit khudingi ising saibiduna hawai maru adu haunaba hotnarammi. Matamgi matung inna hawai maru adudagi isang sangna phajaraba pambi ama hauraklammi. Asumna sayol kharagi matungda pambi adu lepmuk wangduna u thambalgum ningthiraba lei ama pomlakhi. Lukhrabi nupi aduna numit chupa pomsatnaba lei adu laisat tamba ngaijakhi. Adum oidunasu numit kayani satlamde. Oirakliba matau aduda nupi aduna matomta solli. Is masigi laisibu kari laino suksat satlu yadene.
अदुबु महाक्की लेनमदी लैकाई पलाले अइबु अमुक्ता पेना मनमसी नमसिराने असुमना लुख्राबी नुपी अदुना लई अदु मखुट अनीना नुंगसीना सुपिरम्मे महाक्की मसिनबालना अपोंबा लई अदुदा अमुक्तंग थेंगलुबदा खुदक्ता लई अदु मसेक मंगालगा लोइनाना निंगथीना सत्काइरक्खी अदुगा खुबी तंखाइमुक साउबा नुपी मसा अमा असाटपा लईदुगी लयोम नुंगदा फमलगा लैरंबा थेंगनरम्मे अपिकपा नुपी मसा अदु असुक्की मतिक मसक फजरम्मे महाक्की मसम अदु लुपा मचुगुम इरंग लंगलम्मे यामना अंगकपा थौदोक अदुदा लुख्राबी नुपी अदु मया कादुना येंगदुना लैरिंगै अपिकपा नुपी मसा अदुना हाइरकलम्मे इमा नुंगसीबी नहाक अयहाकपु मफम असिदगी थांगथबिररोइद्रा अय इमाबु ngaibada lei manung asida kuina phambada warabani nupi masa adugi nungsiba khonthokna lukhrabi adugi koktagi khong phawba tu sunglamme aduga mamitagi mapi tana apikpa nupi masa adubu lokhatlaga makhubakta lephalli aduga hairamme imagi ibema imadi isagi ningthiba saktamda mangluredana sanglasi yumda nahak waram lagani masi haiduna masabu ningthina konduna yum manungda pusilaklamme lukhrabi mamana masa adubu khubi muk sauba aduda nungsina thambelina haina maming thonbiramme matang asida thambelina hairiba ming asi aikhoigi longadi khajiktang sanaba watle adubu ngasai haijakhre wari asi english londagi handoksabani hairiba numit asidagi लुख्राबी नुपी अदु मसागा हराउ तयामना नुंगाइना लैबा हौरक्की थंबेलिनागिदमक ममाना तुम्फम ओइननबा हैजुगाक मकुदा हक्लबा निंगथिरबा कांथोल मसा अमखक साबिरम्मी हारिबा अपिकपा कांथोल अदुदा मनम नुंगसीबा गुलाब की लई कयासु इकोई कोइना मोंपाक फिदक ओइना सेंबिरम्मी ममाना थंबेलिनाना हाइबा अपांबा खुदिंगमक पिरम्मी थंबेलिनाना ख्वाइदगी पामजबसी इयाइदा सालिबा थरो थंबालगी लैनमलक्ता ही तोंगदुना चटपनी मरमसिना मखोइगी चक्चा फाल मथक्ता अचौबा लिकलीगी तेंकोट अमदा अरुबा इसिंग थन्ना हापलगा मदुदा थंबेलिनाबु थंबालगी लैका अमदा फमहल्लगा थंबाल लैका मथक्ता ही तोंगबगुम नोमहौ होंदुना सानाहल्लम्मे हारिबा थंबालगी लैका अदु थंबेलिनागी दमक्तदी हिनाउ अमगुम तुम्बा हिप्पा फंबा चलम्मे असुमना थंबेलिना इसिंग याउबा तेंकोट मथक्ता ही होंदुना सानै नुंगसीबा इसै कयासु सकलगा ममाबु ताहल्लम्मे असुमना मतम खरा ममा मसा नुंगाइना अवाबा अमता याउदना नुंगाइना लैरे नोंगमगी नुंगथिल अमदा लुख्राबी ममा लैतबा मतमनि थंबेलिनाना ही तोंगदुना इसै सक्तुना मतोमता सानरिङैदा अचौबा युम अदुगी थोंनाउ मयादा कोइचत चटपा अहल ओइरबा हंगोई बोरोबी अमना कोक हेक उथोख्रे महाक थंबेलिनागी फजरबा सक्तमदा सुमहत्ख्रे मरमसिना मतोमता खल्ले इस मसिगी नुपी मसा असिगी खुफसा असिदी अइगी पुंसिदा अमुक्ता उखिद्रे मसी ममा हनुबिसे लैटिङैसिदा हुरानदुना पुरगे अदुगा अइगी सनुपागा लोहंगबिरगे असुक फजबा इमौ अमा फंगलबु थिंथबा याद्रे मसी हाइदुना थंबेलिना तमना सोंगसिलम्मे अथीबा फुरी फुरांग थुंगबा फत्रबा हंगोई बोरोबीगी सक्तम अदु उबदा थंबेलिना हो इमा हाइदुना कन्ना लाउरमलगा वांथख्रे महाकना वांथरिङैगी खुदोंचाबा अदु लौदुना हंगोई बोरोबीना थंबेलिनाबु पुदुना सटख्रे थरो थंबाल मरांग कायना साटपा तुरेल अमगी तोरबांदा पुरकलम्मे हाइरिबा तुरेल की मपालदा लैखुल अमदा मखोइगी मयोमने हंगोई बोरोबीना मयोमगी थोंग थिल्लगा मसानुपा हंगोई पाखंग अदु कौथोकलम्मे हंगोई पाखंगदु मपाना पुरकलिबा फजरबा नुपी मसा अदु उबदा ngaukre मसिंदगी वाफम अमत्ता हाइदना क्रोक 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 हाइना खोंगलक्खी महाकी मतौ अदुदा हंगोई मपा अदुना साउना हाइरम्मे है अपंग अदुमना लांगनु नसक हाइरे थीरे नया असौबदो खिगतकनु
napa aidona khara phajaradi mafaba nahakpu nupi amatana yabidabaduda aina imause pharaga puraklibani nangna adumna langlabadi nupi masasi mitkap thoraklaga pharak tani hayengse lohongnaba sem sase yum kaise namanaba khara kauraga samjillu ai panji hangoi tongsang unarukhige haujikki oinadi nupi masase iyaida tauriba thamna khenjong asida tumhallage mapaki wafamda hangoi pakhang adu ikai nungsi yanana tuminna lei ngaihak leiraga hangoi borobi mapa satkibaga hangoi pakhangna thamna mathakta songthok songsin tawbada thambelina mitkap thoraklaga kanna laurakki ho ima aina leiribasi kadaidano ai yamna kire ima mahaki wafamda hangoi pakhangna khumlamme karimata kigano na puroiba ai leiribasidi aikhoi ani hayeng lohunglagadabani nungsibi hangoi pakhangi wafamda thambelina na saungna hairamme kari haiba huran bagi masa namaida thungliba phuri mayam aduga aiga lohongani kaidana namaido mixelda yengo ai nahak ubada isase karino ma phaure hakat chabana loire sakhrusalo phuri thongba hangoi pakhang adu ikaina tapna hairamme haunabani hayeng da ngaire aibu nungsi haidana namai pairaga koitan tanarakadaba masi hairamlaga karyamnaraga chatki hangoi pakhang hek chatkibaga thambelina mamabu kauduna hikna kappa haurakki mahaki thamoi soklaba mitkap amadi sintharakpa milu pirangna turel iselda taraklabada ngasai makhai ising manungda wari taramba nga singna hainaramme nga amana hai masigi hangoi borobi mapa masase kayada ju chadibanone masana yadaba nupi asibu pharaga launi khaliba makhoi asidi sikhraga phagadabani atopa nga amana amuk hairamme aikhoina yengingdraba asidadi nupi masa asina kamdongna hainagadoribano kanade aikhoi mayam sanglaga nupi masa asina leiriba thamna khenjongse makhong sikthatlaga tauktahan khrasi masi haiduna thamna makhong adu ising manunggi nga mayam sing aduna sikthatlaga thadatle ngaihak leiragadi turel iselda thambelina tongliba thamna adu hinau amagum tapna makha pangna loiroi senthakhiramme asumna thamna na sentharakpa asida leiba kaya phauduna thambelina turel iselda asum laklamme haujik mahak hangoiga lohonglaroi khanbada masa adu nungaiba phauраktuna nungsiba isai kaya saklamme asumna mahaki nungsiraba isai du tavada atiyada pairiba samrang kaya nasu mahaki isai aduda tal thaduna khonglaklamme ngaihak leiraga mahak ithat amada thunglare hairiba ithat adu hek yubaga khoimulaba ama pairaklaga mahakpu senduna pukhi aduga asukpa umang amagi khoi mayamna leiba mafamda puraga usa amada thamlamme hairiba khoimulaba aduna thambelinada hairamme ho apikpa leisabi nahaki phajabada aigi pukning haksangsi loina sumhatkre aisi khoi mayamgi ningthongni aigi nungsibasi nahakna ningba kahyangadoribra thambelina khoi adu ubada masadu kibana thak niklamme maramasina karigumba pakhum amata piramde tuminna tasillaga lei hairiba matamasida khoi mayam ama pairaklaga ningthaugi taloi oigadabi ama purakle haiduna yengba laknaramme khoi mayam aduna thambelina ubamaktada asumna hainai aikhoigi iningthaugi nupi asidi masak pudi phajai haibabu makhongdi anita pale makhwangsu yamna sengi masasu pande miyoi kaya lalup sadeda yengba nungaiteda atopa khoi amana amuk hairamme hoine masasu pande asoiba male khoi aikhoigidi ikhongsu taruk pale sibu nupine kaidana makhoi masel amana amada panghaida hainaba tarabada thambelina matomta mamabu kauduna kablaklamme matamasida khoimu laba adu khoi kangbuna hainaba wahising aduda thajaraduna thambelinabu
uthagtagi leikhada thadaraklammi. Thambelina masadu yamna sokthare. Mahak matam koina charak thaklaktabana yamna wana turoi ngaroi haugatlaga umanglomda tapna asum laklammi. Mafam adu yansin pambi kaya haurammi. Mahakna sak lambai hanan khaduna yansin mana khara saduna yengbada yamna sinbaduda mahak matomta haijarammi. Karino masigi pambi sibo sampragum silline. Masi haina asum lakpa matamda nunggi asauba thongzau amakhak thengnarammi. Mahak thong adu thillaga lauraklammi. Yum asibu kana leibage ai lambana sigadore. Ningtham thagi unasina isa asisu ingbana loire. Aibu amukta kanbiyo. Masi haiduna mahak leimaida phamtharammi. Nunggi thong adu tapna ahal oiraba usi amana hangdoraklammi. Aduga hairammi. Ibema isabu kana oirabano. Ningthamgi unmarak asida siba tarene he. Manungda sanglao. Asumna thambelina usigi mayum aduda sanglammi. Usi aduna mahakpu araiba chuzaki mathel khara pijaraba matungda hairammi. Isabu kadaidagi lakpano. Nasak phajariba. Thambelina na khummi. Puksial sauraba ipa. Aina ipabu karina laman singani. Aibu ahawba mathel kayasu pijabiredo. Usina khummi. Ye lamangi wafam natte. Masidi aigi ithongni. Nahakna aigi mateng pangbiki hairagana. Aigi yumgi amot akai atoi singse semjinbada mateng pangbiyu. Aidi ahal oire. Mathangi sayolda aigi marub ina kaira khunba sabi ama koirakadauri. Maramasina yumse mahakna noknakhiba yai. Mata sarabadi mahakto nahakka luhonglo. Maadi phaugai chengai yamna sauna leibani. Yumsu marang kaibani. Isa ibema. Thambelina usigi wafam aduda karimata khumde. Adubu usigi yumgi mafam khudingmak sengdoktuna sit nalhalammi. Nongmanini leiraga noi pelaba sabi adu usigi yum aduda koiraklammi. Hek lakpaga wazau ngangba haurakhi. Itaw usi nahaki yumse pikmankre. Khara sauna hutpa yadro. Aduga itaw gehu amadi phongna kayam yamna pasin haurabage. Ningtham thadi kham thengna yore. Handak ningtham thagi sananaba pasinba loirabro. Usina khummi. Itaw aidi kharabudi thamjare. Konaba sumayaida. Adubu laina tamba haibaduni. Asumna makhoi anina wari sanaringai sabigi mityengdu thambelina da tarure. Kudakta hanglaklammi. Itaw usi nahaki yumda lairiba chenglau henbi asibu kanano. Magumna phajaba nupidi aidi amukta ukhidre. Nahaki mari mata oiragana aingonda pibiro. Ai mahaki sakphamda tasengna ngaure. Sabigi thoichatnaraba matau aduda thambelina marumda ikaina leisinki. Usina amuk khumlaklammi. Itaw sabi mahakse aigi isagumbini. Itawnabu pamlabadi aina kainadan piduna soidana luhongduna piraga loiredana. Asi hairaga usina thambelina bu kauthuklammi. Adubu thambelina lausing ama tawduna khumlaklammi. Ipa ibungo usi luhongbagi wafamda nasa aihak yasaroi. Tawbatabu aigi wa amatadi haijage. Sabi amadi usina khumlammi. Chumi nahaki apambado karino hairo. Thambelina na hairammi. Ipa ibungo usi nasa aihakti taibang minido. Maramasina ningthamtha pungloi loiraga yeningtha laklaba kanda luhongbiyudo. Asumna wari leikhai tarabada ningthamtha loiba ngairage hairamlaga sabi adu mayumda satkre. Matamasida senrang amakhak usi makonda pasilaklammi. Mahak tasengna unna yaibadagi arum laihau hauduna wantharammi. Oirakliba matawasida usi aduna sauna hairammi. Ihe
ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯎꯆꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯎꯟꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯁꯤꯗꯣ ꯎꯆꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯄꯤ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯗ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯁꯕꯤꯒꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯌꯥ ꯆꯧꯕ ꯂꯩꯆꯥꯛ ꯍꯣꯠꯄ ꯁꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯁꯥꯏꯕꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯥꯏꯕꯦꯔꯤꯌꯥ ꯇꯝꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯀꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯏꯕꯦꯔꯤꯌꯥ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯈꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯪꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯎꯞꯄ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯎꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯅꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯤꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯖꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯔꯤꯇꯨꯔꯥꯁ ꯕꯁꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯅꯩ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯤꯇꯨꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯃꯆꯨ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯣꯉꯥ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯇꯨꯔꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯤꯇꯨꯔꯥꯁ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯟꯊꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯦꯂꯤꯅꯥꯕꯨ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ